A thi ri upfi ri dzula yani maḓuvha ya maho 21. Zwino iḓani u mbudza arali ro vha ri khou ḓi amba uri a ni pfani na mufumakadzi waṋu na. Iḓani u mbudza uri ni ḓo tou ita hani maḓuvha maho 21 ni fhethu huthihi ni sa khou sea ni si khou amba ni si khou ni si khou sengenedzana ni ḓo tou ita hani na. Ini wa munna u ḓo tou bika na laṱa na bika na laṱa a si ono no shela phiriphiri muliloni. Inwi na dovha na aravhela na inwi no tou itani na ro vha ri khou ḓi amba uri pfanani vheiwe zwino ro vha ri tshi khou tou porofitani mara nyimele kei i ri kha u dzuliwa hayani ee kha u dzuliwa hayani zwo ḓa ni vhona arali no vha ni arali ni khou funana ni ḓo tou wana maḓuvha maṅwe 21 o sokou vha fhethu thihi hu si na uri muṅwe o ṱuwa o ya gai hu si na u founelana zwi amba zwo ri tshelede i ḓo vha yo vhulungea ni si tsha founelana no sokou dzula fhe no sokou ri dali eh, sweetie eh, ma eh, daddy ḓa ni tou 21 days ro dzula hayani ri khou sokou funana nga matsheloni nga masiari nga ri khou sokou funana ri tshi khou bikelana zwithu ri khou sengenedzana ri khou posana misiamelo ra dzhena kamara ra vha ri khou ḓitambela ri khou diana nga misiamelo muṅwe a tshi daka a dzhena nga fhasi ya mbete a e muthetshelesi Heḽi hezwi zwithu zwi ḓo fhaṱa zwithu zwavhuḓi badi manini vha ḓo vhona hu ḓo vha na zwithu zwavhuḓi zwine zwa ḓo itea mara kha havho vhe vha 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 tshi tou pikisa uri nṋe ndi ḓo tou vhuya ḽo no lala hafho ndi khou ofha ri ḓo tou rabela uri i 21 days i fhele hu songo vha no vetaho muṅwe.